Ko hoku hingoa ko Paul Sinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fiefia lahi ke maʻu e faingamālie ko eni he pongipongi ni ke talitali lelei kimoutolu te mou mātaʻia e polokalama ko eni. Pea mo ʻene lau ʻa e hiva ʻoku fuoloa e vāmamaʻo. Ka ko e faingamālie ko eni he pongipongi ni ʻoku fakafiefia ʻaupito ia kiate au. Pea ʻoku anga pehē ni leva e fokotuʻutuʻu e uike ni ko e fakakaukau ia mo e fakaʻamu. ʻI he ʻaho ni te u fakahoko atu ai ʻa e laukonga ko ia ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 89 ki he vahe ko ē hono 92. Pea ʻi he uike ni pē, ko e fakafuofua ki he Falaite, pe ko e Tokonaki, te u ʻoatu leva ai ʻa e laukonga ko ia ki he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 93. ʻA ia ko e laukonga ia ʻo e uike ni. Pea ʻoatu e kole fakamolemole kiate kimoutolu e kau muimui ko ia e polokalama honoaki, koeʻuhi ko e fuoloa ʻeku pulia. Pea ʻoku lahi pē ngaahi meʻa naʻe fai ki ai ʻa e femoʻuekina. Pea hoko mai ngaahi meʻa kehekehe ʻo makatuʻunga ai ʻetau pulingaki. Ka ko e meʻa fakafiefia ʻetau toe feʻao ko e ʻaho ni, tuku kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻe fai ki ai e vakai mo hono fakapapauʻi ʻoku fakavaʻe ʻa e ngaahi fakamatala ko ia ʻoku fai ʻi he folofola ʻa e ʻOtua, kae ʻumaʻā e fakahinohino ʻa e kau palōfita moʻui. Pea neongo ko e vahe ʻoku ʻi he 89 ki he vahe hono 92, ka ʻoku meimei nofo ʻa e fakamamafa ia ko ē ʻo e ʻaho ni ki he vahe 89. ʻA ia ko e vahe ia ʻoku totonu ke ʻiloʻi lelei ia ʻe he mēmipa kotoa pē ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi fekau. ʻOku ʻi ai pea mo e ngaahi naʻinaʻi mo e ngaahi fakatokanga. ʻOku ʻi ai pea mo e akonaki ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻi he vahe ko eni, tautautefito ki he ʻaho ni, ki hota taimi. ʻI heʻene pehē leva, te u tomuʻa lave ki he vahe 90 ki he vahe 92. Pea ko e fakalave te u fai ʻe au, ko ʻeku toʻotoʻo meʻa lalahi pē ke u tala atu ʻa e ʻuhinga, pea mo e taimi naʻe maʻu ai ʻa e vahe 90, 91, pea mo e 92. ʻOsi ko ia, te u foki mai leva au ʻo fakamoleki ʻa e toenga ʻo hotau taimi ʻi he vahe 89. ʻI he vahe 90 ki he vahe 92, tau kamata mei he vahe 90. Naʻe maʻu e fakahā ko eni ia ʻi Maʻasi ʻaho 8, 1833, ʻi Ketilani, ʻOhaiō. ʻA ia naʻe maʻu eni he loki ʻi ʻolunga ʻi he falekoloa ko ia ʻo e tangata ko ia ko Whitney. ʻA ia naʻe ui ko e Pīsope Whitney. Pe ko hono fakalea ʻe taha ko Newell Whitney e hingoa e tangata ko eni. Naʻa tau ako mei he ngaahi meʻa, ngaahi fakamatala kimuʻa, naʻe ʻi ai e pisinisi ʻa e tama ko eni ʻi Ketilani. Ko hono falekoloa, pea toe ʻi ai mo ʻene kiʻi ngāueʻanga ko e fale ngaahiʻanga tatā. Pea ko e maʻuʻanga moʻui ia ʻa e tama ko eni. Pea naʻa ne hanga ʻo kiʻi fakalahi hono ʻapi. ʻA ia ko e fale, pipiko ki he falekoloa. Pea ko e konga ko ē naʻe tuʻu ai ʻa hono peito, tapuanga mai ʻetau fetalanoaʻaki, naʻa ne toe langa e foʻi loki ʻolunga. Ko e loki ia ko ia ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa ko eni ʻi Maʻasi ʻaho 3 ʻo e taʻu 1833. ʻA ia naʻe maʻu ai e fakahā, Tokāteline mo e Fuakava vahe 90. Ko e fakakaukau mo e fakahinohino naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita ʻi he vahe ko eni, ke kumi hano ongo tokoni. He ʻikai ke lava ke ngāue pē ʻi he fatongia ko e palesiteni, pe ko e palōfita ʻo e Siasi ʻiate ia pē, taʻe ʻi ai ha ongo tangata ke hoko ko e tokoni ʻuluaki, pea hoko ko e tokoni ua. Ko e tuʻutuʻuni ia ko ē naʻe ʻoange ko ē ki he palōfita. Pea naʻe hanga leva he palōfita ʻo uiuiʻi ʻa e ongo tangata ʻe ua. Ko e tama ʻe taha ko Sitenei Likitoni. Pea ko e tangata ʻe taha ko Frederick G. Williams. Ko e tokoni ia hono ua. Pea naʻe hanga leva he ʻOtua ʻi he vahe 90, sai pē ke tau ʻalu pē ke tau saati, ʻo fakahinohinoʻi e kau tangata ko eni, ʻo fekauʻaki pea mo e fokotuʻutuʻu ko ia ʻo e siasi mo hono puleʻanga, ʻo fekauʻaki mo e fatongia pe ko e lakanga ko ia ʻoku ʻoange kiate kinautolu. Ko e hā ʻenau meʻa ʻoku fai maʻa e siasi pea mo e puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. Ko e vahe 90 ia. Ko e taimi ko ē naʻe ui ʻa Siosefa Sāmita e ongo tangata ko eni, ko e fuofua taimi ia naʻe kakato ai ʻa e ʻuluaki kōlomu ko ia ʻa e kau palesitenisī ʻuluaki. ʻA ia ko e palōfita pea mo hono ongo tokoni. Te tau ʻalu ki he vahe 91. Vahe 91 naʻe maʻu ia ʻi Maʻasi ʻaho 9, 1833. Taimi ko ē naʻe hanga ai ʻe Siosefa Sāmita ko ē ʻo fakatonutonu, pe ko ʻene hanga ʻo revise ʻa e fuakava motuʻa, naʻe aʻu mai ai ki he tohi ko ia ʻa Malakai. Pea ʻosi ko ē fuakava motuʻa, naʻa ne fakatokangaʻi he Tohi Tapu ko ē naʻa ne ngāueʻaki, Tohi Tapu kātoa ko ē naʻa ne ngāueʻaki, ʻoku ʻi ai e ngaahi tohi ai ʻoku ui ko e ʻApokalifa. Ko e ngaahi tohi ia. Meimei ko e foʻi tohi ʻe 12. Pea taimi naʻa ne aʻu mai ko ē ki he tohi ʻApokalifa, ʻa ia ko e taimi ko eni ʻo Siosefa Sāmita ʻi he Tohi Tapu ko ē naʻa nau anga maheni kinautolu ki ai ʻi he taimi ko eni. Naʻe ʻosi e fuakava motuʻa ia, pea ʻi ai leva ʻa e ʻApokalifa, pea ʻosi ko ia pea toki fuakava foʻou ia. Ko e meʻa leva naʻe haʻu ki he fakakaukau ko ē ʻa Siosefa Sāmita, ʻoku totonu nai ke u hanga ʻo vakaiʻi ʻa e ʻū tohi ko eni, ke fai hano fakatonutonu, hano fakalahi, tānaki, toʻo, ko e hā e meʻa ʻoku finangalo e ʻOtua ki ai. Kimuʻa ke tau talanoa ki he tali ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita, fiemaʻu ke tau ʻiloʻi ko e hā koā ʻa e meʻa ʻoku ui ko e ʻApokalifa. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai ʻanenai, naʻe tohi ia ʻe he kau tangata, ʻe he potu tohi ʻe 12, hangē ko ʻetau sio ki he tohi Fuakava Motuʻa, ngaahi Sēnesi, ʻEkisoto, Levitiko, pehē ʻa e tohi ko e ʻApokalifa. Pea ʻi he Tohi Tapu ko ia faka-Hepelū, ʻoku ʻikai ke maʻu ai ʻa e ʻApokalifa ia. Taimi tau haʻu ai ki he Tohi Tapu faka-Kalisi pe ko e Septuagint, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻApokalifa ia. Ko e taha ia meʻa naʻe aleaʻi mo tipeitiʻi ʻe he siasi ko ia faka-Kalisitiane ʻi he taimi ko eni ʻo Siosefa Sāmita, pe ʻoku totonu koā ke fakakau ʻa e ʻApokalifa ʻo hangē tofu pē ʻa hono mālohi, pea mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ai ha ngaahi fakahā naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua, ʻo mahuʻinga tatau mo e ʻū tohi ko ia ʻo e Fuakava Motuʻa pea mo e Fuakava Foʻou. ʻI he siasi faka-Katolika, tapu ange pea mo e siasi ko eni, pea mo e siasi ko ia ʻa ia naʻe ui he taimi ko eni ko e Eastern Methodist, naʻa nau hanga ʻe nautolu ʻo fakakau ʻa e ʻApokalifa ʻi heʻenau Tohi Tapu ʻo hoko ko e konga ʻo e Tohi Tapu. Naʻe ʻikai foki ke tali ʻe he siasi faka-Protestant Church, pe ko e Protestant Church. Naʻe ʻikai ke nau tali ʻe nautolu ia ke hoko ʻa e ʻApokalifa ko e konga ia ʻo e folofola. He taimi ko ē naʻe liliu ai ʻe Martin Luther ʻa e Tohi Tapu kātoa ʻi he taʻu 1534, naʻa ne hanga leva ʻe ia ia ʻo toʻo ʻa e ʻApokalifa mei he Fuakava Motuʻa ʻo ne ʻai ko eni mui ʻi he hili ko ia ʻa e tohi ʻa Malakai. He ko e Tohi Tapu ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe Siosefa Sāmita, naʻe fakatau ia ʻe ʻŌliva Kautele mei he tama pulusi ko ia ko Grandin. ʻA e tama ko ē naʻa ne hanga ʻo paaki ʻa e Tohi ʻa Molomona ʻoku tau ngāueʻaki ko eni ʻi he ʻaho ni. ʻI he fale paaki ʻo e tangata ko eni, naʻe fakatokangaʻi ʻe ʻŌliva Kautele ʻa e Tohi Tapu kātoa, King James Version, ʻoku tuʻu he holisi. Pea ne hanga ia ʻo fakatau ia ko e tohi ʻoku talanoa ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe Siosefa Sāmita. Ko e tali leva naʻe fai ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita. ʻI he ʻApokalifa, ʻoku ʻi ai e ngaahi tefitoʻi moʻoni ia ʻe ʻaonga kiate koe pea mo au. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ia ai, ko e fakakaukau ia ʻa e tangata, ʻa ia ʻoku ʻikai ke moʻoni ia. Pea talaange leva ʻe he ʻOtua kia Sāmita, tuku pē ki he kāingalotu pe ʻoku haʻu ne maʻu e tatau e ʻApokalifa, ke ne lau ia, pea tuku ke tataki ia ʻe he Laumālie ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻoku maʻu ʻi he tohi ko eni. Ko e vahe 92 leva, naʻe maʻu ia ʻi he ʻaho 15 ʻo Maʻasi 1833 ʻi Ketilani ʻi ʻOhaiō. Naʻe ʻuhinga e fakahā ko eni, naʻe ʻi ai e kautaha ʻa e Siasi, naʻe ui ko e United Firm. Pe ko e kautaha fāitaha, kapau ʻe tonu ʻeku manatu ki he liliu ʻoku fakatonga e Tohi ʻa Molomona. Ko e United Firm, naʻe pule ki ai ʻa Siosefa Sāmita mo e kau taki ʻi he Siasi. Pea ko e kautaha ko eni ko ʻenau ngāue naʻe fai, ko ʻenau hanga ʻo tokangaʻi e ngaahi meʻa fakapaʻanga, mo e ngaahi meʻa fakapisinisi ko ia ʻa e Siasi. Ko e meʻa fakalaumālie ia, tokangaʻi ia ʻe he palōfita mo hono tokoni mo e kau ʻōfisa kuo uiuiʻi ke nau ngāue hangē ko Pīsope Whitney. Naʻe ko e pīsope ia taha ko ia naʻe ngāue ʻi Ketilani ʻi he taimi ʻetau talanoa ko eni. Manatuʻi foki ko e pīsope taha ʻetau Siasi, naʻe ʻi Mīsuli, ko e ʻapitanga foki Siasi ko ua Mīsuli pea mo Ketilani. Pea ko e fakahā ko eni, ko e talaange ia ki he kōmiti pe ko e kautaha ko eni, ʻe hoko ʻa Frederick G. Williams, tokoni ua e palōfita, ko e mēmipa ʻo e United Firm. Ko e ʻuhinga e fakahā ko eni, ke ʻilo he kau mēmipa lolotonga, ko e taha eni ʻo e tangata ʻe toe tānaki mai ki he kautaha ko eni. He naʻe hanga foki ʻe Frederick G. Williams ʻo ne hanga ʻo foaki ʻene faama, pe ko hono fakalea ʻe taha, naʻa ne hanga fakatapuʻi. Ko e taimi foki ko eni ʻoku moʻui ʻaki ʻe he kāingalotu ʻa e lao ʻo e fakatapuʻi. ʻEne meʻa kotoa pē maʻa e Siasi. Pea naʻe foki fakamatala ʻa Siosefa Sāmita ʻi heʻene hisitōlia ko ia ʻa Joseph Smith, naʻa ne pehē ai, ko Frederick G. Williams, ko e taha ia e kau tangata falalaʻanga taha kuo ne maheni, fetaulaki pea ngāue fakataha mo ia ʻi he moʻui ko eni. Ko e kiʻi lave fekauʻaki pea mo e vahe 90 ki he vahe ko ia hono 92. Te tau foki leva tautolu ʻo talanoa ki he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 89, pe ʻoku ʻiloa ia ʻi he Siasi ko eni ko e Lea ʻo e Poto. ʻI he taʻu 1830, heʻetau talanoa ki he fokotuʻu ko ia ʻa e Siasi, ʻo aʻu mai ki he 1833. Tau sio ko e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he nofo fakasōsiale mo e nofo ko ia ʻa e kakai ko ē naʻe moʻui ʻaki ʻi he frontier ko eni. Feituʻu foki ko eni ʻoku teʻeki ai ke civilized hangē ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa naʻa nau ngāueʻaki ʻe he kakai ko eni ʻa e mama tapaka, fakateka, pea mo hono inu ko ia ʻa e ngaahi kava mālohi, pe ko e hard liquor, pe ko e hard drink. Ē? Pea taimi lahi foki ʻoku tau faʻa fanongo ki he meʻa ʻoku ui ko e moonshine. Hangē ko ʻetau fakahanga sio ki Tonga motuʻa ʻoku ui ia ko e hopi. Ngaahi hopi ʻa e kau tama Tonga motuʻa foki ʻikai ke ʻi ai ha sēniti feʻunga ke kumi ai ki ha pia pe ko ha kava mālohi. Naʻe pehē tofu pē kau pālangi, naʻa nau toe distill e meʻa ʻoku nau ʻai ʻo hoko ia ko e moonshine, nau ui ko e moonshine. Hangē ha kava tasi loa. ʻOku ou manatuʻi heʻeku kei tupu hake, teʻeki ke hoko meʻa mei pa siasi. Naʻe ʻi ai ʻeku faʻētangata naʻa ma nofo pē hono kiʻi hati. ʻOku ʻi ai e hopi ʻa e tama ko eni ʻoku fakakalakalasi. Hopi ki he māhina fiha, ʻalu ʻo aʻu ki he tasilo ko ē ʻa e hopi. ʻOku natula pehē e moon sign ko eni ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa, ʻi he tasilo ko ē ʻa e hopi. Ko e meʻa ē naʻe ngāueʻaki ʻe he kakai ko ia ʻo e fonua ko ʻAmelika ni, ʻi he taimi ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Pea ʻi he taimi ko ē naʻe fokotuʻu ai, fekau ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita ke fokotuʻu ʻa e ʻapiako ko ē ʻoku ui ko e ʻapiako ʻo e kau palōfita, pe ko e School of the Prophets. Naʻe fokotuʻu foki ia he loki ko eni ʻi ʻolunga ko eni ʻi he ʻapi ko ia ʻo Whitney. Lolotonga ʻenau fakakaukau ke langa ha ʻapiako ʻo e kau palōfita pe ko e kau taki ʻo e siasi. Ko e meʻa naʻe fakatokangaʻi ʻe he palōfita, ko e taimi ʻoku ʻosi ʻenau poaki fakaʻosi, ʻoku nau ō mai foki, nau haʻu mei he ngaahi feituʻu kehe ke fai e ako. Pea ko e ako ko ē naʻe fai ʻe he fakangatangata ai ki he meʻa fakalaumālie. Naʻa nau ako lea faka-Hepelū, lea faka-Kaliki, nau sio ki he ngaahi meʻa fakafika. Lahi e ngaahi meʻa kehekehe naʻa nau ako ʻe nautolu ʻi he ʻapiako ko eni. Ko e meʻa naʻe fakatokangaʻi ʻe he palōfita mo ʻEma, ko e taimi ʻoku hū mai ko ē palōfita ko ē ki he foʻi loki, ʻikai mālō pē ʻene lava sio atu ʻo ʻiloʻi pe ko hai koā ʻoku ʻi loto. He kohu tuʻu ko ia ʻa e loki. ʻOsi ʻenau poaki fakaʻosi, takitaha tutu ʻene foʻi paipa mo ʻene foʻi sikaleti. ʻOsi, pea liʻi mo e foʻi fakateka. Pea tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki, pea nau ʻanuʻanu noaʻia holo pē nautolu ia ʻi he faliki ʻo e fale. Hangē ko e meʻa foki e taimi ʻoku nau mavahe ai, ko siʻi ʻEma Sāmita ia ʻoku touʻanga ʻi hono fakamaʻa ko ia ʻo e kinohaʻa, pea feinga ke namu lelei ʻa e loki, koeʻuhi ko e ngāue ʻa e kau tangata ko eni. Ko ena naʻe talaange ki hono hoa. Meʻa mālie foki ʻete hoko ko e mali palōfita. Tāpita ki fanafana ki he ngaahi meʻa ʻoku te fiemaʻu, ngaahi meʻa ʻoku te faingataʻaʻia ai. ʻIkai ke te toe ʻai appointment kita. ʻE lava nai ke ke ʻeke ange ki he ʻEiki pe ʻoku sai pē ʻa e sīpinga mo e founga ʻoku tau ngāueʻaki he taimi ni, pe ʻikai. ʻO fai leva ʻe he palōfita ʻa e kole. Pea ko e tali eni ʻoku ʻomai ʻi he vahe 89. Kimuʻa ke u ʻalu ki he vahe 89, ʻoku fiemaʻu ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻuhinga naʻe ʻomai ai. Kapau ʻe ʻave hoʻo manatu ki he lēsoni ko ia ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 88, ʻa ē naʻa tau situʻa ko ē mei ai ʻi he ngaahi uike atu ko ena kimuʻa. Naʻe ʻi ai e fakamatala mo e fakahā naʻe fai ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita, ʻoku ʻasi ia ʻi he vahe 88, veesi hono 14, 15, mo e 16, mo e 17. Pea te u kole pē ke u hanga ʻo lau atu ʻa e ngaahi veesi ko eni, pea te u ʻalu ki heʻeku telefoni. Pehē veesi hono 14: Ko eni ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ʻoku tuʻunga ʻi he huhuʻi kuo teuteu maʻamoutolu ʻa hono fakahoko ʻo e toetuʻu mei he mate. Ko e taha e ngaahi tāpuaki ʻoku tau maʻu ʻe he tokotaha kotoa pē, peseti ʻe 100 ʻo e kakai kotoa pē naʻe moʻui ʻi māmani, pea ʻe moʻui ʻi māmani, pea nau pekia. Talamai he veesi 14 ia. Ko e taha e ʻuhinga naʻe fakahoko ai ʻe he ʻEiki ʻa e huhuʻi mo ʻene pekia, pea ne toetuʻu, ke lava ke toetuʻu ʻa e tokotaha kotoa pē, pea mei he mate. Hoko atu e veesi 15, pehē ai: Pea ko e laumālie mo e sino, ko e moʻoniʻi laumālie ia ʻo e tangata. Kapau te u lau atu e lea faka-Pilitānia ʻoku pehē ai: And the spirit and the body are the soul of man. Tā ko e sino ko eni ʻoku ta feʻao holo mo ia he ʻaho kotoa pē, ko e foʻi sino kehekehe ia ʻe ua. Ko e sino fakamatelie, ʻa ia ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa e tohi ʻa Sēnesi. Naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamohe ʻa e ʻuluaki tangata, ʻa ʻĀtama. Koeʻuhi naʻa ne aleaʻi ʻo pehē ʻoku fiemaʻu ʻe ʻĀtama ha tokoni. Pea fakamohe kae toʻo tokua hono vakavaka ke ngaohi mei ai ha fefine ke hoko ko e tokoni ki ai. Kae tala mai foki ʻe he talanoa ko ē ʻo e fakatupu, ʻosi ko ē hono ngaohi ʻo e māmani ʻo fakaʻofoʻofa, pea fakateunga ʻaki ʻa e ngaahi ngoue mo e ngaahi monumanu kehekehe. Pea toki pehē leva ʻe he ʻOtua, ko hai koā te ne hanga ʻo tokangaʻi ʻa e fuʻu ngoue mahu ko eni? Pea na ngaohi leva e tangata mei he kelekele. Ko e taimi ʻoku fakamatelie ai ʻa e sino. ʻOsi ko ē hono ngaohi ʻe he ʻEiki ko ē ʻa e foʻi sino fakamatelie mei he kelekele, pea talaange leva ʻe he ʻEiki, te u foaki ki ai ʻa hono laumālie ke hoko ʻa e sino fakamatelie ko eni ʻo moʻui. Pea ʻomai leva hono laumālie mei he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie. ʻA ia naʻa ta ʻi ai pea ta toki haʻu. ʻO ʻomai e laumālie ʻo faʻo ia ʻi he sino fakamatelie, ʻi he sino ʻo e kelekele. Pea ʻoku ui leva ia ko e moʻoniʻi laumālie, pe ko e soul of men and women. Ka ʻuhinga e foʻi fakamatala. Tā ko e sino ko ē ʻoku ta laukau ʻaki ʻaho kotoa pē, ʻoku ua. He ko e taimi ʻoku ta mate ai pea foki leva ʻa e sino matelie, ʻa e kelekele ia. He naʻe ngaohi ia mei he kelekele. Foki hifo ia ki hono feituʻu ʻoʻona. Ko e kelekele, ko e faʻitoka. Kae hoko atu ʻa e laumālie, he ko e foki e mate ia. Naʻe ʻomai ia mei he tataliʻanga ngaahi laumālie. ʻAlu leva ia ki he tataliʻanga ko ia ʻo e ngaahi laumālie hili ʻetau pekia, ʻo talitali ai ki he ʻaho ko ia ʻene hāʻele mai ke kamata ʻene nofo tuʻi mo ʻene fakamaau tuku. Ko e ongo foʻi sino ia ʻoku ua. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko e toetuʻu mei he mate, ko hono huhuʻi ia ʻo e moʻoniʻi laumālie. ʻA ia ko e taimi ʻoku fai e toetuʻu, ko e taimi ia ʻoku ʻohake ai ʻa e sino fakamatelie mei he kelekele, mei faʻitoka. ʻAlu hake ia, pea ʻalu hifo leva mo e laumālie mei he fakataha. Pea leva ko e lau ko eni ko e veesi ia. Tā ko e toetuʻu mei he mate ia, ko hono huhuʻi ia, pe ko hono fakatahaʻi ia ʻo e sino fakamatelie, ʻa e kelekele, pea mo e laumālie. Pea hoko leva e hoko atu e lau ko e veesi. Pea ʻoku hoko ʻa e huhuʻi ʻo e moʻoniʻi laumālie ʻiate ia, ʻiate ia ʻoku ne foaki moʻui ki he ngaahi meʻa kotoa pē. Tā ʻoku makatuʻunga ʻa e fakatahaʻi ʻo e sino fakamatelie mo e sino fakalaumālie, mo e laumālie, ʻo hoko ko e moʻoniʻi laumālie, tā ko ē ko e makatuʻunga ia he siʻi feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Toki lau ʻe koe e toenga. Ko hono ʻuhinga ia naʻe ʻomai ai ʻe he ʻOtua ʻa e vahe 89. Ke fakahinohinoʻi koe pea mo au ki he founga ko ia ʻo hono tauhi ʻo e sino fakamatelie, ʻo e kelekele, ke moʻui lelei. He kapau ʻe moʻui lelei ho sino fakatuʻasino, ke pehē ko ha meʻa ʻoku hoko ki ho sino fakalaumālie, ʻoku fiefia ʻoku nofo ʻi ha meʻa ʻoku moʻui lelei. Ka fiemaʻu ke ke fai ha ngāue tokoni ke lava ke fafanga ho laumālie. ʻOku lava ho sino ʻave ho laumālie ki he feituʻu ko ē ʻoku fai ai e ngāue tokoni. Ka ʻoua ʻe fai e ngāue tokoni ia he ʻoku ʻikai ke lava ho sino fakamatelie ʻo ʻave koe ki ai, ko hono ʻuhinga ʻoku mahamahaki foki ia. Ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke tau tokanga tautolu ke tokangaʻi, pea fafanga, pea fakamālohisinoʻi, pea ʻai ʻo hunuaki ʻete moʻui fakatuʻasino. Ko e ʻuhinga ke pehē mai ko ē ʻa e ngaahi meʻa fakalaumālie, fiemaʻu koe ke ke ʻi hē, ʻoku ke lava ʻo ʻalu. Ē? ʻI he taimi lahi ʻeku nofo ko ia mo e hoa, ʻoku ou tui pē ko e Tūsite mahalo, ʻosi ʻema kiʻi lau folofola pea ma kiʻi aleaʻi leva e foʻi tefitoʻi moʻoni ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. He ko hono ngaahi ʻoku ʻi ai e ngaahi fakaʻilonga ʻoku ou sio ʻoku hā mai mei hoku hoa. Hangehangē ʻoku ʻi ai ha ngaahi fakatuʻutāmaki ʻoku tuʻunuku mai mei muʻa ke hoko kiate ia, ki heʻene moʻui. Te u kiʻi tuʻu hake ʻo kiʻi lea ʻeku foʻi ʻuhila hangē ʻoku kiʻi ʻikai ke maʻu kiʻi ʻata lelei ange. Pea he talanoa naʻa ma hanga ʻo veteki ʻi he founga ko eni ʻoku ou talanoa ki ai he ʻaho ni. ʻA ia ʻuluaki naʻa ma sio ki he founga ko ē ʻoku fafanga ʻaki ai e moʻui fakatuʻasino. Ma vakai e ngaahi meʻatokoni tapau mo e tau lotu ma maʻu fakaʻaho. Ma vakai e faʻahinga fakamālohisino ʻoku fiemaʻu ʻe he uoua, fiemaʻu ʻe he maʻamaʻa, fiemaʻu ʻe he mafu, fiemaʻu ʻe he hui. ʻA ia ko e ngaahi kongokonga ia ʻo e sino fakamatelie. Pea naʻa ma hanga leva ʻo ʻilo e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke ma fakahoko fakaʻaho ke tokangaʻi ʻaki ʻa e ngaahi kongokonga ko ē ki he moʻui lelei. Hili ko ē pea ma sio leva ki hono fafanga ko ia ʻo e laumālie. Pe ʻoku fafanga fēfē. Naʻa ma vakai leva ʻema moʻui. Talu ʻema kei iiki hake, ʻo aʻu ki he mali, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Hangē leva naʻe lele leva filimi ko ia ʻo e manatu mo e moʻui ʻi muʻa ʻiate kimaua. Ko e hā nai e founga ʻoku fafanga ʻaki e laumālie? He ko e meʻa fakalaumālie ʻe ʻoange ki he laumālie. He ʻikai ke ʻange ha meʻa fakatuʻasino ki ai pea moʻui e laumālie. ʻIkai. ʻAnge meʻa fakalaumālie ki ai. Pea ma ʻiloʻi leva, ʻoku fiemaʻu ia ke fakalahilahi ʻema ako ʻa e folofola. Te u toe kiʻi tuʻu pē ʻo lea e foʻi ʻuhila hangē pē ʻoku ʻikai pē ke. Mahalo kiʻi hana kiʻi sai ange ʻene kiʻi foʻi tuʻu ko ē pea kau kiʻi lele, mahalo kiʻi sai ange. ʻA ia ko hono fafanga ʻona ʻo e laumālie ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa, ʻoku fafanga ʻaki e ngaahi meʻa fakalaumālie. ʻOku maʻu nai ia mei fē ia? Fakatuʻasino, maʻu fakakoloa, fakatau mai he meʻakai ko ia, ʻo ʻi ai hano ngaahi ʻona ke maʻu he sino. Ta fakatātā pē pongipongi ni, naʻa ma ʻalu ʻo fai ʻema kiʻi ō ki he spa, pea ma kiʻi pehē ko e pikapolo, pea ma pehē mai ʻo kumi mai ʻema kiʻi oatmeal mei he fale koloa. Pe kiʻi fale koloa pē ka ʻoku nau ʻosi ngaahi nautolu mo. He ʻoku ma ʻiloʻi ko e founga ia ko ē ke fafanga ʻaki e sino. Ma ʻapongipongi mai ʻo fai ʻema kiʻi lautohi. ʻOku ma fakapapauʻi foki ko e founga hono fafanga. Tā ko hono fafanga ʻona e laumālie, ko ʻete fakamoleki ha taimi ʻi he ʻaho kotoa pē ke te ako. Ko e meʻa naʻe ʻomai ʻe he siasi, ʻa e haʻu muimui ʻiate au. ʻUhinga ke tau fakamoleki hotau taimi ʻi hono ako. Ke fafanga. Ko e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo ngaohi hotau sino. Ko e meʻa eni ʻaʻana. Pea ne hanga leva ʻo tala mai ʻa e founga ko ē ke tauhi ʻaki ai ʻene meʻa. Hangē ko eni, kapau te ke ʻalu atu koe ki he fale koloa, fakatau mai ha mīsini foʻou, pe ko ha ngaahi major appliances pehē. ʻOku ʻomai foki pea mo e homeowner's, ʻa e kiʻi manual, ʻa e kiʻi tohi fakahinohino ia ai. Sa? Pe ko e user manual ko ē. He ʻoku ʻomai mei he kautaha ko ē naʻa nau ngaohi foʻi mīsini. ʻIlo ʻe nautolu mei tuʻa ki loto, loto ki tuʻa. Pea nau tala mai. Kapau ʻoku ke loto ke maximize, ke ke ngāueʻaki e mīsini ko eni ki he lelei taha ko ē ʻene ngāue mo ʻene tolonga, ko e ngaahi meʻa eni pau ke ke fai. Pea kapau leva ko koe ʻoku ke pehē, siʻi, ʻoku ou loto ke tolonga ʻeku mīsini. Ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke fai? Ke u ako ʻa e kiʻi tohi fakahinohino ʻoku ʻomai, pea u feinga ke u hanga ʻo muimuiʻi ʻa e meʻa ʻoku ne tala mai. Kae tolonga ʻeku mīsini, pea ngāue lelei. Pea kapau leva ʻikai ke u loto au ke ʻomai, te u ʻaiʻai noa ia, ʻosi pē taʻu ia, taʻu maumau ia. Pea maʻu kiʻi mīsini foʻou ʻi ʻapi, hāvē ki he fanga mokopuna. Ē? Ko e meʻa fai ka meʻa ʻoku hoko. Mou taʻetaʻe mīsini foʻou ai pē moutolu. Pea ʻoku ʻai ʻa e taʻataʻa. ʻAlu ʻoku mou lalahi ʻaupito pea te u feinga maʻu mīsini foʻou. ʻOku pehē tofu pē ʻa e laumālie mo e sino ʻoku tau maʻu. Ko e ʻOtua naʻa ne foaki mai. Pea ʻoku tau fakamālō kiate ia. Ko ʻene ʻomai ʻa e fakahinohino. ʻA e founga ke tauhi ʻaki ʻa e sino pe ko e moʻoniʻi laumālie ko ia naʻa ne ʻomai maʻatautolu. ʻA ia ko e Tokāteline mo e Fakaʻosi vahe 89 ia. Pea pehē ni leva ʻeku lave ki ai. Kiʻi fakatātā ko eni, heʻikai ke u toe hanga ʻo fakamatalaʻi kia koe. Ke sio mai pē koe ʻo ʻiloʻi meʻa te tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Te u kamata vahe 89, mei he ngaahi meʻa ko ia ʻoku tala mai ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻikai totonu ke tau hanga ʻo fakaʻaongaʻi ki hotau sino fakamatelie ko eni. Manatuʻi, ʻoku ʻi loto e laumālie. Ka mahamahaki e fakatuʻasino, faingataʻaʻia mo e laumālie. Talamai ʻe he ʻEiki ia, sai, ko au naʻa ku ngaohi ho sino, ko e meʻa eni, ko ʻeku tohi fakahinohino ʻoku ʻoatu kiate koe, ke ke tauhi ʻaki e sino ko ē naʻa ku ʻoatu. Ke moʻui lelei, tolonga, ʻoua ʻe mahamahaki, ʻoua ʻe tuletule, ka ke lava ke ngāue lelei ʻaki e sino ko eni. Ko e meʻa naʻe talamai ʻoku tapu, ko eni ia. Veesi 65 ʻoku pehē, ʻa ia kapau ʻe inu uaine, pe ha inu mālohi ʻe ha taha ʻiate kimoutolu, vakai, ʻoku ʻikai ke lelei pe taau ia ʻi he ʻao ʻo hoʻomou Tamai. Ko e fēfē talamai mai. ʻUhinga inu mālohi ko eni ki he hard liquor ko ia pe ko e moonshine pe ko e kava ko ē naʻa nau ngāueʻaki ʻi he taimi ko ia. Hanga leva he kau palōfita ia ʻo e ʻaho ni. Ko kinautolu pē ʻoku nau lava ʻo fakalahi ʻa e fekau mai mei he ʻOtua mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e tokāteline. Talamai leva ʻe he kau tama ni. Kau leva ʻi he ʻaho ni ia ʻa e pia, uaine, pe ko e hā pē ha faʻahinga meʻa ʻoku ʻi ai ha ʻalokaholo ʻi loto. Kau ia he tapu ko eni. ʻA ia ʻoku tau kamata mei he meʻa ko ē ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ʻoku ʻikai ke sai kiate koe mo au. Manatuʻi ʻoku tau ʻilo foki ko hono sino. Meʻa ia ʻaʻana. Talamai ʻe he tama haʻana ko ē foʻi sino. ʻE Sinaua. Kapau ʻoku ke loto ke ke moʻui fuoloa, pea ke tolonga, ʻikai te ke mahamahaki, pea ke hoko e fakakavenga ki ho hoa mo e fānau mo e fanga mokopuna. Ko e fōmila eni ʻoku ou ʻoatu. ʻOua naʻa ke ngāueʻaki, pe te ke inu e ngaahi meʻa ko eni ki ho sino. Hoko atu eni fakamatala pē. Kae ngata pē ʻi hoʻomou fakataha ke ʻoatu hoʻomou ngaahi sākalamēniti ʻi hono ʻao. Ko e foʻi exception ia pe ko e foʻi fakangofua ia. Saame, he vahe 34 vahe 27. Haʻu foki ʻa e ongo kiʻi mātuʻa ʻa ʻEva mai kia Siosefa mo ʻEma. Pea ko e angamaheni he taimi ko ē ʻoku hanga ʻe he palōfita ʻo tāpuakiʻi e sākalamēniti. ʻAtu ia ki heʻene kōpate, ʻosi e uaine. Pea ko ʻene ʻalu tokua ke fakafetaulaki mo e ʻāngelo ʻoange e vahe 27. ʻOua naʻa ke fakatau ha uaine mei ho ngaahi fili. Ka ke foki pea mou ngaohi ha uaine ke mou fakaʻaongaʻi ʻi hoʻomou sākalamēniti. Ko e uaine ia ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e vahe 89. ʻOku ʻikai ko e uaine ko ē naʻe inu ʻe he kau tama ko ē he taimi ko ē, ʻikai. Uaine ʻoku ngaohi ʻe he kāingalotu mei he kālepi, pe ko e hā e meʻa naʻa nau ngaohi mei ai e uaine he taimi ko ē. ʻOku ʻikai ke toe ʻai ki ai ha ʻalokaholo pe tuku ʻo fermentation, pe tuku hangē ha ngaahi hopi ʻo tuku ha taʻu ʻe fiha ke kamata ke ngāue mai. ʻIkai, ko e ngaohi hake pē ke nau inu. Ko e foʻi exception ia pe ko e fakangofua eni naʻe tuku mai. Toki liliu mai foki ia ʻe he kau taki ʻo e siasi ʻo tau ngāueʻaki e vai ke ne fakataipe ʻa e taʻataʻa ko ia ʻo e ʻOtua. Hoko atu e lau e veesi ʻo meʻa. Pea vakai ʻoku totonu ko e uaine eni. ʻIo, ko e uaine maʻa ʻo e kālepi ʻo e uaine. Kālepi ʻo e vaine. Tā ko e fekau ke nau ngaohi e uaine ko eni mei he kālepi ʻo fai ʻaki ʻenau sākalamēniti. Hoko atu e lau ko ē e veesi. ʻA ia ko hoʻomou ngaohi ʻe kimoutolu pē. Hoko atu e lau ko ē e veesi 7. Pea ko e taha, ʻoku ʻikai maʻa e kete ʻa e ngaahi inu mālohi. ʻA ia ʻoku tau talanoa ki ai, ʻa e kava mālohi. ʻIkai ke maʻa e kete, ʻikai maʻa e sino ia. ʻIkai ko ha meʻa ke hanga ko ē ʻo ʻomai ʻo tuku ki ho kete, tapu ange mo e tau pē talanoa ki ai. ʻA e sino, ʻa e kava mālohi ko e pia mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai ko e ʻalokaholo ʻi ai. Toki talamai ʻe he ʻEiki e feituʻu totonu ke ngāueʻaki. Ka ke fufulu ʻaki ia homou sino. Mahalo kapau ko ha kiʻi mamulumulu, pe ko ha kiʻi lavea, ko ai huaʻi ai, fakamaʻa ʻaki. Te ne hanga ia ʻo faitoʻo. Hanga leva e tamaioʻeiki ia, tā ko e meʻa ko ē naʻa mou ngaohi moutolu, ko e ʻatu ia ke mou hanga moutolu ʻo ngāueʻaki tuʻa homou sino. Hanga ʻe tautolu ia ʻo ʻave ki loto, ki hotau sino. Ko e hā leva e meʻa ʻoku fakatotolo ʻiloʻi ʻe he kau tangata ʻatamaiʻia ʻo e ʻaho ni? Fakahā ko eni, naʻe fai ia 1833. 2025 eni. Ko e hā e meʻa ʻoku fai ʻe he kau tangata ʻo e ʻaho ni? Nau tala mai ʻa hono kovi ʻo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau lave ki ai. Toki ʻiloʻi ia he poto ʻo e tangata, ʻaneuhu pē ia, pe ko ʻaneafi. Naʻe tala mai ʻe he ʻOtua ia ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni Kimui Ni ʻi he taʻu 1833. Ko e fakamoʻoni mālohi ia kia koe pea mo au. ʻOku tataki ʻe he ʻOtua ʻa hono siasi ʻi he fakahā. Kuo lava ke ne ʻomai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻamanaki ke hoko ʻi muʻa. Pea ne tala mai ʻe ia ʻa e faʻahinga liliu mo e faʻahinga meʻa ʻoku totonu ke tau fai ke maluʻi kitautolu naʻa hoko mai ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Tau sio ki he taimi ko ia Kōviti. Naʻa tau lotu foki tautolu ʻi falelotu. Kimuʻa pē ko ē ke tō mai Kōviti, ʻoku haʻu e foʻi liliu ia meia Nilsoni. ʻA e polokalama ko eni Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au. Ke kamata ʻa hono ako mo hono fakavaʻe mo e tō e tenga moʻui ko ia mei ʻapi. Pea tanumaki mai mei ʻapisiasi. Fuʻifuʻi mai mei ʻapisiasi. Ngaohi mei ʻapisiasi ha kiʻi ʻā. Mai mo e ngaahi tokoni makehe, ngaahi fafanga kehekehe. Ke tokoni ki he ngāue ʻoku fai mei ʻapi. Naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa e taimi. Heʻikai ke tau ʻalu ki falelotu. Ka te tau lava pē tautolu ke kei ako ʻa ʻene ongoongolelei ʻi ʻapi. ʻO preside pe tokangaʻi ia ʻe he tamai mo e faʻē pea mo e fānau. Fakatokangaʻi mālie mai he ʻEiki. Ko e meʻa ko ena ʻoku mou hanga ʻo ngaohi, fakaʻofoʻofa ia. Ka ʻoku fakaʻofoʻofa ia ke fufulu ʻaki homou sino. Taimi ko ē ʻoku ʻi ai fanga kiʻi mamulu, fanga kiʻi lavea, hanga tāmaki hā fua. Tuluʻi ʻaki ia. ʻOua naʻa ʻave ia ki loto kiate kimoutolu. Hoko atu leva veesi 7. Pea ko e taha, ʻoku ʻikai maʻa e kete ʻa e ngaahi inu mālohi, ka ke fufulu ʻaki homou sino, ʻa ia naʻa ku lau ʻanenai. Pea ko e taha, ʻoku ʻikai maʻa e sino ʻa e tapaka pe ki he kete. ʻA ia ʻoku talamai ko e tapaka, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻe tau pehē ke maʻa e sino ke tau puhi. Pe maʻa e kete ke tau fakateka ʻo ʻalu ha ngaahi meʻa kia tautolu. Pe te tau, ha faʻahinga meʻa ʻoku tau fai ki he tapaka. Talamai ʻe he ʻEiki ia. ʻOku ou ʻiloʻi lelei pē e tapaka ko ena ʻoku mou ngāueʻaki. Ko e fakatokanga ʻoku ou ʻoatu, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke ʻai ki homou sino. Kae pehē atu hoko ʻe he ʻEiki ia. Pea ʻoku ʻikai lelei ia ki he tangata, ka ko e ʻakau faitoʻo ia ki he ngaahi mamulu, mo e fanga pulu mahamahaki kotoa pē, ke ngāueʻaki ʻi he anga fakapotopoto mo e poto. Tā ko ē naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki e tapaka ki hono ʻuhinga, ki he meʻa ke ngāueʻaki ki ai. Tā ko e meʻa ke ngāueʻaki ki ai, ko e ʻai ko ʻetau ngaahi mamulu mo e fanga pulu ʻoku mahamahaki. Kapau leva ʻoku ʻikai te ke tui ki he fakahā ko eni ʻoku ou tala atu, kapau te ke kiʻi mamulu, pea ke hanga ʻo ʻahiʻahiʻi, te u palōmesi kiate koe, te u fakamoʻoni kiate koe, te ke ʻohovale koe. He sai ko e vave ko e sai e mamulu ko ia. ʻIkai te ke ʻalu koe ʻo peniteitiʻi, pe ʻalu ki he toketā, ʻikai. ʻOmai pē kiʻi meʻi tapaka ia, kiʻi feingaʻi ke huhua, valiʻi ʻaki. Ke nonga koe. He naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ia ʻa e ʻakau ko e tapaka ki he founga ko eni ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. Hoko atu e lau ko e veesi. Pea ko e taha, ʻoku ʻikai maʻa e sino pe kete ʻa e ngaahi inu vela. Naʻe mahino lelei eni ki he kāingalotu ʻi he taimi ko eni, ko e talanoa eni ki he tī pea mo e kofi. He ko e meʻa naʻa nau fakaʻaongaʻi ko ē ʻosi ʻenau tina, pe ko haʻanau pōpōtalanoa ha ʻapi. Ko ʻenau inuinu ʻenau kiʻi tī mo e kofi, lele mo e foʻi suluka pe foʻi fakateka, fai ai e pōtalanoa. Tala mai leva ʻe he ʻEiki, ʻikai ke toe kau mo e tī ia mo e kofi ai. ʻI heʻeku lave ko ē ki he tapaka, naʻe totonu pē ke u hanga ʻo fakakau ai e liliu ko ē naʻe fai ko ē ʻe Nilsoni ko eni. Ko e meʻa ʻoku ui ko ē ko e vapor. Ko e vapor foki ia, ʻoku ʻikai ko ha foʻi suluka ia. Naʻa ku ʻoatu e fakatātā e vapor he fakatātā ko ʻanenai. Ko e vapor ko e kiʻi foʻi hina, ʻoku ʻi ai e nikotini ʻi loto. Pea ʻoku te sio kita ki he taimi ko ē ʻoku fakaʻaongaʻi ʻe he kau tama ʻoku nau fakaʻaongaʻi ʻa e veipa. Pea haʻu ko ē foʻi ʻahu ʻoku puhiʻi mai ko ē ki tuʻa. ʻOku hangē ha konga ʻao ʻa e matolu tuʻu ko ē mo e lahi ʻo e fuʻu ʻahu ko ia, ʻoku hū mai ko ia, pea mei he tama ko ia ʻoku ne ngāueʻaki ʻa e veipa. Tala mai leva ʻe Nalesoni ia, ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku tapui ai ʻa e sikaleti pe ko e veipa ko eni ʻoku ou talanoa ko ia ki ai. Pea te u hanga ʻo tuku atu heʻeku telefoni ha ngaahi ʻīmisi ʻo e veipa ko eni ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa. ʻUhinga ke tau ʻiloʻi lelei e meʻa ko eni ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa. Pea te u kole pē ke u ʻalu pē ki heʻeku telefoni. Kapau te ke sio lelei mai ʻe ngaahi mātuʻa. Ko e te mou sio mai kapau ke sio ki haʻo tamasiʻi ʻoku ke ʻasi ai e meʻa ko eni. Ko e meʻa ʻoku ui ko ē ko e veipa eni. Sio mai moutolu ki he ngaahi fuʻu ʻahu. Hangē pē ha kiʻi mini cloud pe ko ha kiʻi konga ʻao pē ʻoku puhiʻi mai e tamasiʻi ʻene ngāue ko e veipa ko eni. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku tala mai ko ē ʻe he palōfita ʻo e ʻaho ni ʻa Nalesoni ʻoku kau ia ki hono ngāueʻaki e tapaka. ʻOku ʻikai ke ngofua he siasi ko eni ʻa e vaping. Ko ʻene aʻu mai leva ko ē ki he inu tī mo e inu kofi, toe tala mai leva ʻe he palōfita ia. Faʻa ngāueʻaki ʻe he kau mēmipa ʻo e siasi ʻo pehē ke nau ngāueʻaki e decaffeinated coffee. ʻO pehē tokua ko e kofi ʻoku totonu ke tau ngāueʻaki. Ko ha meʻa pē ʻoku kofi, ʻoku ʻikai ke ngofua ʻi hotau siasi. Hangē ko eni ko e tī, tala mai ʻe he kau tama eni, tau ngāueʻaki tautolu e green tea. He ʻoku ʻi ai ko ē ha tī ia toe lanu pulū, ko e tī kotoa pē ʻoku lanu mata. He ko e ʻakau. Mo te kau sai green tea, tala mai ʻe he palōfita ʻi he liliu foʻou ko eni. Ha meʻa pē kau ki he tī, green tea, ko e iced tea, ko e faʻahinga tī pē, ʻoku ʻikai ngofua ia ʻi he siasi ko eni. Ko e fakalahi ia mo e tānaki naʻe fai ko ia ʻe he palōfita ʻa Nalesoni ki he fakahā ko eni ʻo e taʻu 1833. ʻOku ʻikai ke feʻunga ia mo e sino ʻo e tangata. Hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai. Fai leva he kau ʻatamai ʻi he ʻaho ni hono ʻiloʻi. Tā ko e ʻū meʻa ʻoku tau lave ki ai naʻe tala mai ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane meʻimeʻi tokoni ʻana ʻe taha ki heʻetau moʻui lelei fakatuʻasino. ʻA e sino ko ē ʻoku nofo ai hotau ngaahi laumālie. Ko e meʻa leva ʻoku tau lave ki ai, ko e hā ko ē meʻa ʻoku ui ko e lea ʻo e poto. Pehē ai, ko ha lea ʻo e poto ke ʻaonga ki he fakataha ʻo e kau taulaʻeiki lahi. Kau tama ko ē ʻoku nau foaki ko ē ki he ʻapiako kau palōfita ʻo puhi ai. ʻUhinga ki he kau taulaʻeiki lahi ke ʻaonga kia nautolu. Pea hoko atu fakamatala e meʻa. Kuo fakataha ki Kēlani pea mo e siasi, kae ʻumaʻā foki mo e kāingalotu ʻi Saione. ʻIkai ke fakangata ai ki he kau tama ko ē ʻi he taʻu 1833. Kia kinautolu, pea meia kinautolu, ʻo aʻu mai kia koe mo au ʻi he ʻaho ni, ʻo fai atu, kae ʻoua leva kuo ne toe tala mai ha meʻa ʻe taha ʻoku toe kehe ia. Ko e ʻuhinga e lea ko eni ʻo e poto. Hoko atu e lau ko ē veesi. Ke ʻoatu ko e pōpoaki ʻofa. Mālie lahi mo e ngaahi ʻOtua ʻo ʻomai foʻi fakakaukau. ʻEfesō 2. Kuo ʻoatu e vahe 89 kiate koe, ke fakahā ʻeku ʻofa lahi atu kia koe mo ho sino. Ko hono ʻuhinga kuo ʻoatu e vahe 89. ʻOfa pē te ke lau e vahe 89 pea ke fakakaukau ki hoʻo Tamai Hēvani, ki hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko ha pōpoaki ʻofa eni, ke ke ongoʻi ʻema tokanga makehe atu kia koe mo ʻema ʻofa. ʻOku ma ʻoatu ai ʻa e vahe 89 ke ke sio ki ai. Pea hoko atu e fakamatala ʻEiki. Ka ʻikai ʻi he fekau pe kouna fakamālohi. Mai ʻEiki ia. ʻIkai ke u loto ke ʻoatu eni ke hoko ko ha fekau ke ke haʻisia ki ai, pe te ke ongoʻi kuo u hanga fakamālohiʻi koe, pe fakakounaʻi koe ke ke talangofua ki heni. He naʻa ku ʻoatu au ʻa e meʻaʻofa ʻo e tauʻatāina ke fili, ke ke mahinoʻi ʻaki ʻa e ngaahi meʻa te u lave ki ai. Pea ʻofa pē te ke fakamālohisinoʻi pe fakaʻaongaʻi ʻa e meʻafoaki ko ia ʻi he founga ʻoku totonu mo taau, pea founga ʻe sai kia koe, fakatuʻasino mo fakalaumālie. Ko e talu hono ʻomai e Lea ʻo e Poto ʻi he taʻu 1833, mo e tau fangatua ʻa e kāingalotu mo e kau taki ʻi hono feingaʻi pe te nau talangofua fakakū ki he lao ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ka ʻi he fakahā pea mo e lea ʻo e poto. Tamaiki. Ka ʻi ai ni te nau lau e vahe 89, ʻiloʻi, ʻikai ko e fakakaukau eni ʻa Siosefa Sāmita. ʻIkai ko e fakakaukau ia ʻa ʻEma. ʻIkai ko e fakakaukau ia ʻa ha taha, 1833. Ko e fakakaukau ia mo e finangalo ʻoku ou ʻoatu kia koe fakahā. Ko e taimi ʻoku tau fetuʻutaki ai ko ē tautolu ki he ʻOtua, tau fai ia ʻi he lotu. Ko e taimi ʻoku fetuʻutaki mai ʻOtua kia koe pea mo au, ʻe fai ʻe ia e fakahā. Mai fakahā e kau taki ki he siasi fakalotofonua. Mai fakahā kia koe mo au, ʻo fekauʻaki mo koe pea mo au, fakafoʻituitui. Toe mai fakahā ʻe taha kia koe mo au, ʻo fekauʻaki mo e fatongia ko e tamai. Toe mai mo e foʻi fakahā ʻe taha, fekauʻaki mo e fatongia ko e husepāniti. Ā? ʻOfa pē te tau hanga ʻiloʻi e kehekehe ʻo e ngaahi fakahā ʻoku tau maʻu, tamai ʻEiki kia tautolu, ʻe Sinaua. ʻOfa pē ke ke ʻiloʻi ko e lea ʻo e poto ko ē naʻa ku ʻoatu ke tokangaʻi ho sino, ʻikai ko e fakakaukau ʻa ha taha. Ko au ia naʻa ku hanga foaki atu ʻa e lea ko eni. Hoko atu ʻene fakamatala. Mo e lea ʻo e poto, fakahā atu ʻa e founga mo e finangalo ʻo e ʻOtua ʻi hono fakahā fakasino ʻo e kau māʻoniʻoni kotoa pē ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi. Kapau ʻoku ke fie moʻui lelei, well-being. Kapau ʻoku ke fie lava pē ke ke lue pē ʻoku ke lue, ko e lele pē ʻoku ke lele, ke lava pē ho sino fai ʻa hoʻo fiemaʻu. Ko e fakatokanga mai ʻe he ʻEiki ia, ko e ʻoatu ko eni ke tāpuekina ʻaki koe. He ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, tau fangatua lahi kāingalotu, aʻu ki he kau taki, kiʻi taimi ʻoku nau kiʻi puhi, pea kiʻi taimi ʻoku nau kiʻi inu. Naʻe toki aʻu mai ki he 1919, pe ko e 1920, taimi naʻe palōfita ʻa Hipa Siei Kalanite. Ko e taimi ē naʻe toki hoko ai ʻa e lea ʻa e poto ko e konga ʻo e fakaʻekeʻeke ko ia ke hū ki he temipale. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē kimuʻa. Ke pehē ke fakaʻekeʻeke koe pea pehē atu ʻoku ke tauhi ʻa e lea ʻa e poto. ʻIkai. Toki fakahoko ʻi he 1920. Sio ki he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Tuku mai ʻe he ʻOtua ʻa e taimi lahi, ʻe masi kau meʻa. Te u pehē atu 1920 ʻoku toe fakalea mai ho ʻai 18. Te u ʻai atu e meʻa ko ē naʻa ku ʻilo he tohi ka pe ko e kiʻi te mapu ko eni foʻi 18 ʻana mei fē ʻoku ne tala mai. Ko e 1833 foki naʻe ʻomai e fakahā ia ko eni. Toki hoko ia ko e foʻi lao he 1920. Ē. Ko e taimi mālie foki eni taimi ko ē ʻoku kiʻi faʻonoʻia mai hotau ngaahi mali, he meʻa ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi. Ē? Kae mālie pē ʻoku tau ʻosi tō mai ki he lotu. Ē. 1920 naʻe toki hoko ai ko e lao. Sio ki he faingataʻaʻia e kāingalotu. Nau feʻao mai. Ko e nau haʻu ko ē, nau ō mai ko ē ki heni ko ē, nau haʻu mei Mīsuli. Ko e ngaahi saliote ʻoku faʻu mai pē mo e kava mālohi mo e tapaka ai. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki mo e fakakaukau ʻoku ʻoatu. Siʻi ʻa e tau fānau. Nau siʻi ʻalu ange ki he lotu. Te lava pē ke te sio atu ʻo ʻiloʻi kuo nau ʻefihia ʻi he lea ʻa e poto. ʻOfa pē te ta manatuʻi ʻa e kole ʻa e ʻEiki. Ke ʻoua muʻa naʻa tau hanga ʻo fakamauʻi. ʻOua muʻa naʻa tau sio lalo kia nautolu. ʻOua muʻa naʻa tau hanga ʻo tekeʻi nautolu, naʻa tau haohaoa. Pea tau fakalieliaki nautolu. Koeʻuhi tokua kuo nau siʻi tau fangatua mo e lea ʻa e poto. Ke tau maʻu ha manavaʻofa. Feifeingaʻi kātaki fuoloa. Mo tokoni ki he niʻihi ko eni. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Pehē. ʻOku foaki ia ko ha tefitoʻi moʻoni mo hano talaʻofa. Ko e principle, ko e tefitoʻi moʻoni. Ko e tefitoʻi moʻoni ia, ʻoku ʻikai ke toe feliuliuaki ia. Tatau pē mei he ʻaneafi ki he ʻaho ni ki he kahaʻu. Ko hono fakaʻaongaʻi mo e founga ʻoku tau ʻoatu e tefitoʻi moʻoni ʻe lava founga ngāue ke feliuliuaki. Ka ko e tefitoʻi moʻoni ia, ʻoku tuʻuloa ia ʻo taʻengata. Talamai leva he ʻEiki kia Siosefa Sāmita, kuo ʻoatu ʻa e lea ʻa e poto ko e tefitoʻi moʻoni mo e lea fakapoto, ko ha lao ki he moʻui lelei kia koe. Hoko atu ʻene fakamatala pē. ʻA ia ʻoku fakafeʻunga ki he ivi ʻo e vaivai, pea mo kinautolu ʻoku vaivai taha ʻi he kāingalotu kotoa pē, ʻa ia ʻoku faʻa ui, pe lava ke ui ko e kau māʻoniʻoni. Talamai kia koe, ko e lao ko eni mo hono palōmesi, mo hono talaʻofa, mo hono ngaahi lelei, ʻoku ʻoatu ia kiate kinautolu aʻu ki he siʻisiʻi taha mo e vaivai taha ʻi he tui. Te tau lava pē ke talangofua ki ai. Ko hono ʻuhinga naʻa ne tuku mai fuʻu taimi lahi ke siʻi feʻao e kāingalotu, nau feingaʻi holo ʻenau moʻui. Pea toki aʻu ki he 1920 pea toki pehē mai leva ʻe Hipa Sēkalanite, kuo feʻunga. ʻE hoko leva ʻa e lea ʻa e poto ia ko e konga ʻo e fehuʻi ko ia ʻoku ʻoatu ʻi hoʻo ʻalu ko ē ki ho pīsope, ke ʻoatu ha tohi fakaongoongolelei ke ke ʻalu ki he temipale. Mei he 1920 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Hoko leva e lau ko ē veesi, pehē ni ʻuhinga, ko e ʻuhinga ni ʻomai e lea poto. Vakai ko e moʻoni ʻoku folofola pehē ni ʻe he ʻEiki kiate kimoutolu. ʻUhinga kiate kimoutolu, au, ko koe, kakai kotoa pē, mēmipa hono siasi, ʻikai fakangata ki ai, mo māmani kotoa pē. He ko ʻene fānau kotoa pē ʻa kitautolu. Pea ne talamai, neongo ʻoku ʻikai te ke kau ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he lao moʻui lelei naʻe ʻoatu ʻe he ʻOtua kia moutolu, ʻalu ʻo maʻu mai ha tohi Tokāteline mo e Fakaʻosi, sio ki he vahe 8. Kapau ʻoku ʻikai te ke fie sio koe ki ha vahe ʻoku sai pē ia, sio pē koe ki he vahe 89 ʻataʻatā pē. Pea ke lau pē ʻe koe ia. Ko e meʻa ʻoku talamai ko ē ʻe he ʻEiki ʻi he veesi ko ē. Pea hoko atu ʻene fakamatala pē. Ko e meʻa ʻi he ngaahi kovi mo e ngaahi filioʻi ʻoku ʻi ai pea ʻe ʻi ai ʻi he loto ʻo ha kau tangata kākā ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi. Tau sio ki he founga ko ē ʻoku hanga ʻe he ngaahi kautaha ʻo māketiʻi pe tuʻuaki ai ʻa e sikaleti mo e kava mālohi pea mo e drugs. Manatuʻi foki ʻetau talanoa ko ē ki he sikaleti, naʻe ngalo pē ke tau talanoa. Kau ai foki mo e faitoʻo konatapu ʻi he ngaahi meʻa ko ia. Tau sio ki he founga ʻoku nau hanga ʻo māketiʻi ai he ʻaho ni. Haʻu ko ē foʻi suluka, sio e ngaahi kautaha ko eni, ʻikai ke manako e kau leka ia ki ai. ʻA e toʻutupu. Hanga leva he olopoto kākā ʻo e tangata. Ngaahi leva e veipa ko ē ʻoku nau talanoa ki ai. Fanga kiʻi meʻa ʻoku matamata lelei. ʻE tau toe sio ki he GP ngaahi veipa. Sio e kau leka ki he fanga kiʻi meʻa ko eni, masiʻi kau tama. Te u sio fanga kiʻi meʻa matamata lelei moʻoni ke fakakaukau ko ē ʻa e fanga kiʻi tamaiki. ʻO te tau te ʻai toe sikaleti, toe mai masia tutu ʻaki meʻa ko ē. Ko e ia, faʻo pē, ka tou kofu, ʻasi mo toe namu lelei. Ko e kiʻi lei hake pē, kiʻi puhi, mo no ifo. So ko e ngaahi founga kākā ena tango ʻi he veesi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, veesi hono 4. ʻI he ngaahi kovi mo e ngaahi filioʻi ʻoku ʻi ai pē ʻi he loto ʻo e kau tangata kākā. Naʻe ʻi ai ʻuhinga ni ki he 1833, pe ʻe ʻi ai ko e 2025 ia. Taimi ia. Ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻoatu ai ʻa e lea poto. Ko e ʻuhinga ki he taimi ko ē te ke sio ai he TV, pe te ke ʻalu ʻo sio he billboard ko ē he veʻehala, pe te ke sio ki ha faʻahinga nusipepa tuʻuaki, ke sio ki he ʻasi mai fefine fakaʻofoʻofa, fai mai ʻene ifi tapaka. Pea ʻave ai ho ʻatamai ʻo, mo hoku ʻatamai ʻo ki he ʻīmisi ʻo e fefine, ʻo tatau fakatatau ke ta puhi mo taua ia. Talamai ia, ko e meʻa ʻoku ou ʻoatu ai ko eni, he ʻi ai e ʻaho, 2025, toe māsila ange ʻenau founga ʻoku nau tuʻuaki ʻaki ʻa e tapaka mo e meʻa naʻa ku lave ki ai. Pea pehē ai. Ko ia kuo u fakatokanga ai kiate kimoutolu. ki he ʻofa ʻuʻuʻu ʻetau Tamai Fakahēvani ʻa koe pea mo au. Ne hanga ʻo ʻafioʻi mei he 1833 ki he 2025, ʻe toe māsila ange, ʻe toe fakaʻofoʻofa ange ki hota mata ʻa e ngaahi tuʻuaki mo e ngaahi founga kehekehe ngāueʻaki ʻe he ngaahi kautaha ko eni. Talamai leva ʻe he ʻEiki, kuo ʻoatu ʻa e fakatokanga ko eni kiate kimoutolu. Pea ne ngāueʻaki e foʻi lea ko eni. Pea u tomuʻa fakatokanga kiate kimoutolu, ʻi heʻeku foaki kiate kimoutolu ʻa e lea ʻo e poto ko eni ʻi he Fakahā. Hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai. Kole hake ʻa Siosefa Sāmita, ko ʻene lotu, ko ʻene kole. Ko e tali, ko e Fakahā. Talamai ʻe ia, kapau naʻe lava ke u lea, ke fanongo mai kau lea, ko e meʻa tatau pē te u tala atu. Talamai kuo ʻoatu ko e fakatokanga kia koe pea mo au. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō mo e houngaʻia, koeʻuhi ko ha Tamai angaʻofa ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi founga ke tokoniʻi ʻaki pea huluhulu ʻaki hota hala. Tā neʻineʻi ʻa e lea ko e fakaʻofoʻofa, ko ia ko e maama, ko ia ko e moʻui ia. He kapau te ta nofo ki heʻene fakahinohino, ʻoku maamangia ʻa hota hala. Talamai leva ʻe he lea ʻa e poto, ʻa e ngaahi meʻa ni ʻoku ngofua koe ke ke fakaʻaongaʻi. Pea, ka u sio ko ē ki he ngaahi meʻa ʻoku ngofua, heʻikai ke u toe fuʻu lave au ki ai, toki hanga ʻe koe ia ʻo lau. ʻA e ngaahi meʻakai ko ē mo e taimi totonu ke ke fakaʻaongaʻi ai. Hangē ko eni te pati au toʻotoʻo meʻa lalahi. Ko e ngaahi kēleni pe ko e grain ʻoku ʻaonga ia ki he sino ʻo e tangata. Ko e ngaahi kēleni kehekehe. Totonu ke ke ʻilo ʻe koe honau kehekehe, mo e founga ko ē ʻoku ʻaonga ai kia koe. Talamai ʻe ia, lahilahi ʻetau kai ʻa e kēleni. Toe tānaki mai leva e kau ʻatamai ia ʻa e ʻaho ni. Hū ai mo e vesitapolo mo e fuluti. Tau nofonofo ki ai. Ko hono ʻuhinga foki ʻoku lahi ko ē ʻetau suka mo e taiapēteki mo ʻetau toto māʻolunga, ko ʻetau kai ko ē ngaahi meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ʻi he vahe 89 ke kai fakasiʻisiʻi pē. Talamai leva ʻe he ʻEiki, hangē ko e ngaahi meʻa talamai fakasiʻisiʻi. Ko e kakanoʻi manu, fakaʻofoʻofa pē hono kai, ʻoua naʻa tapu mo ʻetau fetalanoaʻaki. Ka ʻoku toki fakalahilahi e taimi ʻoku haʻu ai e momoko pe tō mahaʻa onge. Ē? Tau taulia ko eni ko ē ʻa tautolu ki ai. ʻOku tau faleʻi pē tautolu ia ʻa e kakanoʻi manu mei Sānuali ki Sānuali. Talamai ʻe he ʻEiki ʻi he vahe 89 ia, naʻe ʻoatu pē ke mou fakaʻaongaʻi. Taimi māfana, kiʻi fakasiʻisiʻi, kae lahilahi ki he kēleni, mo e vesitapolo, mo e fuluti, mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko ʻene kamata pē ke kiʻi tō mai momoko, kiʻi fakalahilahi hoʻo kai e meʻa ko eni. Ha? Toki ʻalu koe ʻo lau e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne talamai ʻoku fiemaʻu ke tau fakaʻaongaʻi. Sai, hoa leva lau e veesi ia ki hono ngaahi tāpuaki. Pehē ai. Pea ko e kāingalotu kotoa pē ʻoku nau manatu ke tauhi mo fai ki he ngaahi tala ni. Foʻi meʻa ʻoku ua. Manatu, ko e foʻi fomila, foʻi equation ia. ʻE ko e saia, manatu, ʻosi tānaki ai mo e tauhi. Ko e manatu foki ia kapau te tau lau. Hanga lau ai meʻa. ʻE anga fēfē hoʻo manatuʻi ha meʻa naʻe teʻeki ke sio tuʻo taha koe ki ai. ʻA ia ko e foʻi meʻa ʻuluaki ʻoku talamai, lau. ʻA e vahe 8. ʻA ia naʻe ʻomai foki kuo ʻosi ke tau lau. Lau e vahe 89, ko hono ʻuhinga, pea ke toutou lau, pea feingaʻi ke fakatō kakano ki he ʻatamai mo e loto. Ko e ʻuhinga ke taimi pē ʻoku ʻai ke manatu ʻoku lomiʻi pē. Hangē pē ko e komipiuta, lomiʻi pē kae ʻasi mai. Ha? Manatu, pea ke talangofua. Ko e foʻi meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻEiki. Hoko atu eni fakamatala pē. ʻO ʻaʻeva ʻi he talangofua ki he ngaahi fekau. Te nau maʻu ʻa e moʻui lelei ki honau pito, mo e uho ki honau ngaahi ui. He tau talanoa ko e uho ki he ngaahi ui, ko e ngaahi lea ia ʻa e temipale. Ke ʻilo ʻe koe, ʻilo ʻe au. Talamai ʻe he ʻEiki ia. Kapau te ke fai e ngaahi meʻa, ʻoua te ke ʻai e meʻa ko ē ʻoku totonu ke ʻai tuʻa, ʻo ʻai ʻe koe ki loto. ʻA ia naʻa ku talanoa ki ai. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ʻai ki loto, fakafuofua. ʻOku ʻi ai e taimi ke ʻai ai, ʻoku ʻOku ʻi ai e taimi ke tuku ai. ʻOku ʻi ai e taimi ke fakasiʻisiʻi ai, taimi ke fakalahilahi ai. Ā? Ko e ʻuhinga e talamai ko ē ʻe he ʻEiki. Pea toe talamai ʻe he ʻEiki hono tāpuaki ʻo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau talanoa ki ai he taimi ni. Kapau te ke fai pehē, hā e meʻa ʻoku hoko kia koe? Moʻui lelei ho sino, ho ngaahi hui, ho uoua, ho ngaahi ʻōkani. Moʻui lelei. ʻIkai ke toe taletale ia. Hangē tau sio ha kiʻi meʻalele, fakamoʻui, ʻikai ke moʻui. Taaʻi atu, halata. Malaki atu e penisini, falati e meʻalele. ʻIkai toe kehekehe mei he meʻa ʻoku talanoa ki ai e ʻEiki ko eni. Ā? Ko e taimi ʻoku tau moʻui ai, hangē ko ha kiʻi mīsini ko ē ʻoku pakihikihi ko ē ʻa e ngaahi kongokonga mīsini. Ko e tuai pē te lele he pikapolu, te tau ki hē, tau ki hē, tau ki hē. ʻOku te ongoʻi kita ʻoku te helaʻia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea te nau maʻu ʻa e poto. ʻIkai ke ngata pē ʻi he sino. Pea talamai ʻe he ʻEiki ia, toe ʻoatu ʻe au ia ki ho ʻatamai ʻo fakalahi atu ʻa hoʻo poto. ʻI he founga fē? Meʻa ni te u kaikai vesitapolo pē, mo kaikai kēleni pē, pea māsila ai hoku ʻatamai? ʻIkai. Talamai ke moʻui lelei ho ʻatamai ʻo koe. Taimi ko ē te u lau ai ko ē ʻa e tohi ko ē naʻa ku teuteu ko ē ki heʻetau meʻa ko eni he ʻaho ni. Ko ʻene patō pē foʻi lau, ko ʻene patō ia ko ē ki he ʻatamai. Pipiki. Ā? ʻIkai ke toe ha toe sio ki ai, ko e laulau pē mo hanga atu. Talamai ʻe he ʻEiki ia, poto. Toe hoko atu ʻene fakamatala pē ʻi heʻene ngaahi lelei. ʻA e poto mo e ngaahi fuʻu koloa mahuʻinga ʻo e ʻilo. Tau maʻu ʻe he poto mo e ʻilo, ʻa ia ko e meʻa ko eni ʻikai ko ha meʻa ʻoku fakatuʻasino pē. Toe fakaʻatamai, toe fakalaumālie. ʻO kātaki pē. Iola? Ko e telefoni eni ʻa e fineʻeiki ko eni, mahalo naʻe ngalo e tuku e tafaʻaki. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai vahe 89, pea ko hono tāpuaki eni ʻoku ʻikai ke fakangatangata ia ki he tuʻasino, ki he foʻi moʻui, foʻi sino fakamatelie pē. Toe kau ai mo e ʻatamai ia, fakafonu ʻaki e poto mo e ʻilo. Pea toe hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo talamai mo e foʻi meʻa mahuʻinga taha ko eni. ʻIlo ʻa e ngaahi koloa mahuʻinga fofō. The mysteries of the kingdom. So, ʻa e ngaahi meʻa ko ē, ngaahi meʻa fakalaumālie. Talamai ʻe he ʻEiki ia. Sinaua. Kapau te ke talangofua ki he lea poto, ngaahi meʻa te ke maʻu. Moʻui lelei ho sino. Toe māsila ho ʻatamai. Taimi te ke lau ai ha meʻa ʻoku ke ʻiloʻi hono ʻuhinga. Pea lava leva ke ke toe ʻilo e meʻa fufū. He ko e meʻa fufū ʻoku maʻu ia ʻi fē? Maʻu ia he ngaahi tohi. Folofola, mo e ngaahi tohi lelei kotoa pē. ʻOku ʻikai fakalangata e folofola. Manatuʻi e taimi naʻe haʻu ai ʻa Margaret Thatcher. ʻA ia ʻoku ui ko eni ko e Iron Prime Minister ko ia ʻo Pilitānia he taimi kimuʻa atu. ʻEva mai ki ʻiutā ni. Pea haʻu ia ʻo fanongo he lea naʻe fai ʻe Hinckley, fakaafeʻi foki ʻo lea ʻe BYU. Pea hanga ʻe Hinckley ʻo talanoa ʻi he piokalafi ʻo e tangata Pilitānia ko ia ko Winston Churchill. Pea toki pehē leva ʻe Margaret Thatcher, ʻikai ke u ʻamanaki au ʻoku ʻiloʻi ʻe he palōfita ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Pea toki tō ai e lea ko eni meia Hinckley. Kapau ʻoku ke ako pē folofola ʻataʻatā ʻi he ʻaho takitaha pē, ʻoku ʻikai ke potupotu tatau ʻa hoʻo ʻilo, ʻoku imbalance, ʻikai ke na palanisi. Talamai ʻe he ʻEiki, ako e folofola, toe lau mo e ngaahi tohi lelei, ka ke ʻiloʻi ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻoku fufuuʻi ʻe he ʻOtua mei he tokolahi. Tau talanoa he lea poto, ʻikai ke ngata heʻene moʻui lelei fakatuʻasino, toe ala mai ia ki he ʻatamai, toe ala mai ia ki he loto, ki he emotional, ki he fakaeloto, pea toe ala mai ki he fakalaumālie. Pea pehē leva he lau ko ē, pea te nau lele, kae faliʻaki ʻa e ngaahi kaui matapā, ke ʻalu atu ʻeku ʻāngelo fakaʻauha ʻo ne fakatokangaʻi, pea fakalaka. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakahoa ia ki he lea ʻo e poto. He ko e hā koā e ʻāngelo fakaʻauha ʻoku ta fehangahangai mo ia? ʻA e ngaahi mahaki fakatuʻasino, fakamatelie. Talamai ke kapau te ke tauhi eni, ʻe fakalaka e mahamahaki ia meia koe. ʻE fakalaka e kauti ia meia koe. ʻE fakalaka e ʻāsalaitasi meia koe. ʻE fakalaka e fulū mo e hā fua e ngaahi ʻāngelo fakaʻauha ʻoku takatakamilo holo ʻi he moʻui ko eni ia. ʻO kapau te tau tauhi ʻa e lea ko ia ʻa e poto. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau fakamoleki ai e taimi lahi ʻi he ʻaho ni he vahe 8, 9. He ko ha fakatokanga ia naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki kia koe pea mo au. Ko ha lao ia moʻui lelei naʻa ne ʻomai kia koe pea mo au. Pea ne hanga ʻo toe kanoni ʻaki, ʻo tāpuni pea tuki maʻu ʻaki e ngaahi palōmesi mo e ngaahi lelei ko ē naʻa ku lave ki ai. ʻE kāinga, ʻe hunuaki naʻa lalafu. Kapau ʻoku ke fakaʻamu ke moʻui kakato, kanokato ho moʻui lōtolu, ko e founga eni mo e fakapulipuli kuo ʻomai ʻe he ʻOtua ke tokoniʻi ʻa koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Te u fakaʻosi ʻeku talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni ʻaki ʻeku toʻo mai mei he tohi fakahinohino ko ia ʻa e Siasi. Ko e fehuʻi naʻe ʻomai ʻo pehē, fēfē leva ʻa e ngāueʻaki ko ia ʻo e Maliana? Tau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e ngaahi state ia ʻi ʻAmelika ni, ʻikai ke maʻu lelei au ki he ngaahi fonua kehe, kuo ʻosi fakangofua fakalao ʻa hono ngāueʻaki ko ia, ʻa e recreational use ko ia Maliana. Ke nau kiʻi tatau pē ʻo puhipuhi. Fakangofua e ngaahi state ni. Ko e fehuʻi leva, fēfē tautolu ko eni mēmipa e Siasi? Ko e tali eni kuo ʻomai ʻe he tohi fakahinohino. Maʻu ia vahe 38.7.69 ʻoku pehē ai, Maliuana fakafaitoʻo. ʻOku fakafepakiʻi ʻe he Siasi hono fakaʻaongaʻi ʻo e Maliana ki he ngaahi taumuʻa ʻoku ʻikai fakafaitoʻo. Kapau ʻoku ke loto pē koe ke ke tautau pē koe pea ke ifiʻi ha foʻi Maliana, pe ʻoku ke ʻalu ki ha feituʻu, talamai ʻe he fakahinohino ʻoku fakafepakiʻi pe ʻoku tapu ia ʻi he Siasi ko eni. Ka toe talamai ʻe he kiʻi foʻi lau ia, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻuhinga fakafaitoʻo. Sai. Kapau leva te ke ʻalu koe ki he toketā pe ko e hā pē faʻahinga faingataʻaʻia mo e felāngaaki ʻoku ke fepaki mo ia, pea ke ʻalu ki he toketā, pea hanga ʻe he toketā ʻo tala atu kia koe, Sinaua, ko e meʻa ko ena ʻe toki sai pē kapau te u hanga ʻoatu ha Maliana ke ke ngāueʻaki. Ko e ʻuhinga fakafaitoʻo. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi fakahinohino, pehē, neongo ia, ka ʻe lava ke fakaʻaongaʻi ʻa e Maliana ki ha ngaahi taumuʻa fakafaitoʻo ʻi he taimi ʻoku feau ai ʻa e ngaahi tuʻunga ko eni. Kapau ko e mēmipa koe ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, pea ʻoku ke ʻalu ki he toketā, pea ne tala atu ʻoku fiemaʻu ke ke ngāueʻaki ʻa e Maliana, ko e founga eni te ke lava ʻo fakaʻaongaʻi ʻaki ʻa e prescription ko ia, pe ko e tohi ʻoku ʻoatu ʻe he toketā ke ke ʻalu mo ia ki he dispensary ko ena ʻoku nau tufaki mai e Maliana. ʻI he state ʻoku fakangofua ai. Ka fika meʻa pē ʻi Utah tapu ia. Pea tau California, ʻoku ngofua ʻi California, ngaahi feituʻu. ʻA pē koe ke ke hangē pē ha kiʻi pharmacy, hangē pē haʻo lele koe ki he Walgreens, pe ko e lele ki he Smith. ʻA pē koe mo e kiʻi tohi ko ē naʻe ʻomai ʻe he toketā, mono atu ki he tama, fakafonu mai atu e meʻa ʻoku ou fiemaʻu. Ka te ke toki lava pē ʻo ngāueʻaki ʻi he founga ko eni te u lave ki ai. ʻUluaki, ʻoku tuʻutuʻuni fakafaitoʻo ia ʻe ha toketā kuo ʻosi laiseni, pe ko ha taha ngāue fakafaitoʻo kehe kuo fakangofua fakalao ke fakaʻaongaʻi. He ʻikai te ke ʻalu pē koe ki ho friend, pe ki ho neighbor, pe ki ha taha, ʻikai, te ke ʻalu ki he toketā ʻoku ʻi ai ʻene laiseni ʻoku ui ko e toketā. Ko e taimi ʻoku fai ki ai e ʻalu, ʻuluaki foʻi meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ʻe he Siasi, ke ke ʻalu ki ha toketā. Hoko atu e hono ua ʻoku pehē, ʻe muimui ʻa e tokotaha ki he lahi pea mo e founga hono fakaʻaongaʻi mei ha toketā pe taha ngāue fakafaitoʻo kehe kuo ʻosi fakamafaiʻi. Hangē ko eni, pea talamai foki ʻe he toketā, foʻi ʻakau ko ena Fīnau te ke folo taha pongipongi, taha efiafi. Ko e tuʻutuʻuni ia. Ē? Ko e ʻuhinga pē foʻi fakamatala ko eni. He ʻikai ke pehē mai e toketā ē foʻi Maliana ko ena pe ko e hā e meʻa te ke ʻoatu. Taha pongipongi, taha efiafi, ʻa ia ko e ua pongipongi, pea ke toe ʻai ko ē hoʻo kiʻi foʻi ua hoʻatā, pea ke toe kiʻi foʻi ua efiafi. ʻOku ke maumauʻi ʻe koe ʻa e lea ʻa e poto. Talamai foʻi meʻa, muimui pau ki he meʻa ʻoku tala atu ʻe he toketā. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. ʻOku ʻikai fakangofua ʻe he Siasi ʻa e Maliana kehe, kae ʻoua kuo fakamafaiʻi ia ʻe he taha ngāue fakafaitoʻo fakatatau ki hono fiemaʻu fakafaitoʻo. Ko e hā pē meʻa ʻoku tala atu, ʻoku kalasi kehekehe foki e Maliana ia. ʻOku ʻikai ke pehē atu ʻa e foʻi Maliana tatau pē mo e, kalasi kehekehe. Ko e hā pē foʻi Maliana ʻoku tala atu ki he, ʻa e faʻahinga Maliana ko ia, nofo pē ai. ʻOua te ke tuku koe ke ʻalu koe ʻo toe ʻomai foʻi Maliana kehe ia, kalasi kehe ia, ʻo ke feʻaveʻaki koe ai, kae tuku e foʻi meʻa ʻoku tala atu. Ke maumauʻi ʻe koe e lea ʻa e poto. Talanoa eni ki he taha ʻoku mēmipa he Siasi. Hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi ʻo pehē: ʻOku ʻikai fakangofua ʻe he Siasi ʻa e ifi Maliana kau ai ki he ngaahi ʻuhinga fakafaitoʻo. ʻUhinga eni ʻo pehē, pau te ke ʻalu atu koe pea talamai, te u ʻoatu foʻi sikaleti ʻe fā ke ke ʻalu mo e tango ē, toketā kātaki. Ko e mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni, ʻikai ke lava ia. Fēfē ke ke ʻomai pē ha foʻi ʻakau, pe ko ha huʻa vai, pe ko ha faʻahinga meʻa makehe mei he foʻi tapaka. Sai. Neongo ʻoku fakangofua he toketā ke ngāueʻaki e Maliana, talamai he fakahinohino ē, kapau te ke ifi ʻe koe, kuo ke maumauʻi ʻe koe ʻa e lea ʻa e poto. Sai? Pea kapau leva te ke muimui ki he toketā he ngaahi founga naʻa tau talanoa ki ai, pea ke mēmipa ʻo e Siasi, ʻoku ke ʻataʻatā koe mei hono maumauʻi e lea ʻa e poto. Ke mēmipa lelei koe ʻo e Siasi ko eni. Naʻa ngu pē tatai. ʻOua ʻe maha lekomeni ʻa Fīnau he ko e siʻa tau naʻe fai ʻene kai kuki ʻana, naʻe Maliana naʻa ne ʻai ai. Naʻe mai mei he toketā. Ka maʻu pē hoʻo lekomeni temipale. Maʻu ho fatongia. Meʻa kotoa ʻa e Siasi ko eni ʻoku ke ʻatā koe ki ai. ʻO kapau te ke muimui pau ki he tuʻutuʻuni ko ē naʻa tau talanoa ki ai. Ko e tali ia ki he fehuʻi ko ē naʻe pehē, ʻoku lava ʻe he mēmipa ʻo e Siasi ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e Maliana, recreational use ko eni tau pōpoatalanoa ʻoku tapu ia. Tau talanoa ko eni ko e ʻalu ki he toketā ʻoku laiseni, pea ne ʻomai e prescription ko ia, pe ko e tuʻutuʻuni ko ia, muimui pau ki ai, ʻoua naʻa ke ifi ha meʻa ha taimi. ʻIo, fakahoko e ngaahi ngāue ko ia, ʻoku ʻikai te ke maumauʻi ʻe koe ia ʻa e lea ʻa e poto. Vahe 38 poini 7.14 ʻoku pehē ai, ko e lea ʻo e poto mo e ngaahi tōʻonga fakatupu moʻui lelei. Taimi ko ē naʻe pehē pē lea ʻa e poto, taimi ni e lea ʻa e poto mo e ngaahi tōʻonga. Ko e ngaahi ʻulungaanga, ko e ngaahi meʻa ke tau fai, ko e ngaahi meʻa ke tau kai, meʻa ke tuku, meʻa ke tau inu, meʻa ke tuku. Te ne tokoniʻi kitautolu ke tau toe moʻui lelei ange. Pehē ʻe he toe fakahinohino. Ko e lea ʻo e poto, ko ha fekau ia ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tau talanoa ki ai he vahe 85. Naʻa ne fakahā ia ke ʻaonga fakatuʻasino mo fakalaumālie ki heʻene fānau, ʻa ia naʻa tau ʻosi hanga ʻo ʻanalaisoʻi ʻanenai. Kuo fakamahinoʻi ʻe he kau palōfita. ʻIkai ke ngata Siosefa Sāmita 1833, ʻo aʻu mai eni ki he kau tangata ʻo e ʻaho ni. ʻOku kau ʻi he ngaahi akonaki ʻi he Tokāteline mo e Fuakava vahe 85, ʻa e fakaʻehiʻehi mei he tapaka, inu mālohi, ʻolokaholo, mo e inu vela, tī, mo e kofi. Kuo ʻosi toe akoʻi foki ʻe he kau palōfita ke fakaʻehiʻehi mei he ngaahi meʻa ʻoku fakatuʻutāmaki, taʻefakalao, pe fakatupu maʻunimā, pe ʻoku ne uesia ʻa e fakakaukau lelei. Toe akoʻi mai ʻe he kau taki e ngaahi meʻa kemikale kehekehe, ʻi he ngaahi meʻa ʻoku tau fakaʻaongaʻi fakaʻaho. Te ne lava ke huka koe, ke maʻunimā koe, ke hoko koe sevāniti ki he ngaahi meʻa ko ia. Uesia ʻa e tuʻasino, fakaʻatamai, fakalaumālie, mo fakaeloto ʻi he ngaahi meʻa ko ia. Hoko atu e lau ko ē, toe fakahinohino pehē ai. ʻOku ʻi ai mo ha ngaahi meʻa mo e tōʻonga fakatuʻutāmaki kehe ʻoku ʻikai fakamahinoʻi ʻi he lea ʻo e poto, pe he kau taki ʻo e siasi. Ko e ngaahi meʻa ni ʻoku sipela mai he kau taki. Kava mālohi, ko e faitoʻo konatapu, ko e kofi mo e tī, mo e tapaka. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tala mai. Ē? ʻE toe talamai ʻe he kau siasi, ʻe he kau taki, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke sai kia koe mo au, ka ʻoku ʻikai ke na toe sipelaʻi mai hangē ko eni. Taimi kimuʻa naʻe tala mai ʻoku tapu e inu sota ko ia, kefini, ʻa e kau Māmonga. Ko e foʻi fakakaukau pē ʻa e tama. Teʻeki ke tala mai ʻe he kau taki hotau siasi. Hala lelei. Kae tala mai leva ʻe he kau taki siasi, ko e kefini, ʻa e kemikale ko ia, ko hono maʻu ko ē ʻo lahi, te ke lava ke ne maʻunimā koe. Ē? Pau pē ke ʻi ai pē kiʻi foʻi meʻa ke ʻalu. Hangē ko eni, toe ala kau tama eni ki he meʻa ʻoku ui ko e energy drink. Toe lahi ange foki ʻa e kefini ʻoku ʻi ai. Liunga 10 ia mei he foʻi sota. Ko e ʻuhinga foki ke ne hanga boost, pe langaki e sino mo ke ne fai ha ngāue. Talamai foki sino fiemaʻu ke mohe, fiemaʻu ke mālohi. Liʻi he tangata ki ai ha foʻi kefini, milimita fiha, mililita fiha. Liʻi ia ki ai. Ko e ʻuhinga ka toki ʻā pē ia, ʻo ʻalu ʻalu pē, ʻaho ni ʻoku kei ʻalu ʻalu pē ia, ʻā pē ia. Ā? Talamai leva ʻe he kau taki ia. Ā? ʻIkai ke nau talamai ʻe nautolu kovi e sota. Ka nau talamai teʻeki ha meʻa pehē ʻi hotau siasi ko eni. Teʻeki ke talamai ʻe he siasi ko eni ʻoku tapu e inu kava, pe ʻoku kovi e kava Tonga. ʻIkai, kava mālohi. Ko e foʻi lau ia, kava mālohi. Ā. Ko e kava Tonga leva ia, mo e kefini, mo e meʻa ko ē, ko e fili ia ʻa e tangata. ʻA ia ʻoku lau ki ai e veesi ko ē, ko e lau pē leva ia. ʻOku totonu ke fakakaukau fakapotopoto mo faʻa lotu ʻa e kāingalotu ʻi heʻenau ngaahi fili ke paotoloaki ʻenau moʻui fakatuʻasino, fakalaumālie mo fakaeloto. Mai e meʻa ʻoku tapu, ngaahi meʻa ʻoku ne ʻilo te tau maʻunimā kitautolu, pea toe talamai leva fakaʻosi ia. Ka ko e meʻa ʻa koe, mo au, mo Kaliola, mo Mali, mo hai, mo fānau, ke mau aleaʻi ʻe mautolu ʻa e ngaahi meʻa ko ē te u lava ʻe au ʻo fai. Ē? ʻIkai ke talamai ʻe he kau taki. ʻA ia ko e sota, ko e kava Tonga, teʻeki ha tuʻutuʻuni pehē ʻi hotau siasi tapu. Ko e fakaafeʻi koe ʻa e kau fanongo. Kapau ʻoku ke maʻu koe ha foʻi tuʻutuʻuni ʻoku talamai ʻoku tapu, te u fiefia lahi ʻaupito kapau te ke fetuʻutaki mai, pea ke ʻomai kiate au ke fakatonutonu ʻaki ʻa ʻeku maʻu mo ʻeku ʻilo ʻi he meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Talamai leva ʻe he ʻEiki ia heni. Tuku pē kia koe, ʻosi tala atu ʻe mautolu e ngaahi meʻa ʻoku tapu, mau tala atu mo e ngaahi meʻa, kapau te ke fakaʻaongaʻi ʻo fuʻu lahi, ʻe maʻunimā koe. Ka tuku kiate koe fakaʻaongaʻi ʻo tau tānaki fili. ʻE fili fakapotopoto, ʻiloʻi hono ngaahi lelei mo hono ngaahi kovi, ʻiloʻi mo e taimi ke fakaʻaongaʻi ai, mo e taimi ke ʻoua fakaʻaongaʻi ai. Pea ke fai leva ʻo fakatatau ki he ueʻi ʻa e Laumālie. Hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi. Naʻe pehē ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ʻikai ʻoku mou ʻilo ko homou sino, ko e fale tapu ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻiate kimoutolu, ʻa ia ʻoku mou maʻu mei he ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ʻamoutolu ʻakimoutolu. Talamai ʻe Paula ia. ʻOku ʻikai ko e sino ko ē, ko e sino ʻa koe. Sino ʻa e ʻOtua. Pea tau ako he ʻaho ni ki he founga ke tokangaʻi ʻaki ʻa e sino ʻa e ʻOtua. Hoko atu e lau ko ē ʻa e toe fakahinohino. He kuo fakatau ʻakimoutolu ʻaki ʻa e totongi. Ko ia ke fakaongoongolelei ʻa e ʻOtua ʻi homou sino, pea ʻi homou laumālie, ʻa ia ʻoku ʻo e ʻOtua. Sino mo e laumālie, ui ko e moʻoni laumālie, meʻa ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko e meʻa ʻa taha. ʻIkai ko e meʻa ia ʻa e GE, General Electric. Pe ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau anga maheni, ko e ngaahi appliances ʻoku tau ngāue ki ʻapi. Meʻa ʻa e ʻOtua naʻa ne ngaohi ʻe ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. Naʻe talaʻofa ʻe he ʻEiki ha ngaahi tāpuaki fakalaumālie mo fakatuʻasino kiate kinautolu ʻoku talangofua ki he lea ʻo e poto mo e fakahinohino ʻa e kau palōfita moʻui. Ngaahi tāpuaki naʻa tau talanoa ki ai ʻoku fakatuʻasino. Pea toe fakalaumālie e ngaahi tāpuaki ko eni. ʻA ia ʻoku talaʻofa ki ai ʻa e lea ʻo e poto. ʻE kāinga ʻe peesi honuaki na lalafo, mo kinautolu te nau fanongo e polokalama ko eni. Ko e fakamoʻoni ia te u ʻoatu kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai ha ʻOtua ʻofa. Ko ʻene fānau koe pea mo au. Ko ia naʻa ne hanga ʻo ngaohi ʻa hota laumālie mo hota sino mei he kelekele. Pea ne fakatahaʻi kinaua ʻo ui ko e moʻoniʻi laumālie. Pea ʻi heʻene ʻaloʻofa mo ʻene angalelei, mo ʻene fonu ʻi he ʻofa, naʻa ne ʻomai e vahe 89 ʻa e lao ʻo e moʻui lelei ʻoku ʻiloa ko e lea ʻo e poto. Ke tokangaʻi ʻaki, pea fafanga pea tauhi, ke fakatupulaki pea moʻui lelei ʻa e sino naʻa ne meʻaʻofa ʻaki ʻa koe pea mo au. ʻA ia ko hota fatongia ke tokangaʻi he ʻaho te ta taliui ai mo ha lipooti ki he ʻOtua. Pe naʻe fēfē ʻeta ngāueʻaki ʻa e sino mo e laumālie naʻa ne ʻomai. Tau fakamālō ko ʻene ʻomai fakahinohino ko eni. ʻOfa pē te tau loto toʻa ke tau fakaʻaongaʻi. Ko e meʻa ngāue ngāueʻaki ʻe he fili he ʻaho ni, ne ngāueʻaki e fakatoloi, fakapikopiko, mo e loto foʻi, tokua ke ʻoua naʻa ta ʻahiʻahiʻi, ke ta fakapikopiko he ʻalu fakamālohisino, ke ta fakapikopiko he fai e lautohi, ke ta fakapikopiko he fai e ngaahi meʻa kehekehe. Ka talamai ʻe he ʻEiki ia, ʻoku ou ʻoatu e fakatokanga, ʻoku ou ʻoatu e lao ʻo e moʻui lelei, ʻoku ou toe tala atu mo hono ngaahi lelei. Pea u tuku atu kiate koe ke ke fakaʻaongaʻi e maama Kalaisi ʻoku ke maʻu. Pea ke fakaongoongo ki he ueʻi he laumālie, fakaʻaongaʻi e information mo e ngaahi meʻa ʻoku ou ʻoatu, ke ke fai ha fili ʻe lava ke ke moʻui lelei ai, pea ʻoua naʻa ke hoko ko ha fakakavenga ki he hohoa, pe ko e fānau mo e fanga mokopuna. Ka lava ke tau tokangaʻi pē kitautolu ʻo aʻu ki ha tuʻunga te tau toki feui mai ʻOtua ke tau ʻalu ange ʻo lava ʻa e ngāue ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.